Nyob zoo na, hnub no peb mus ua koob tsheej xaus txog hnub no lawm. Ib yam me nyuam ntxhais zoo zoo nkauj zoo zoo ntxaug ua ntej tom no. Nej nyiam tus twg no pab chia sẻ rau kuv, kuv mam li coj nej mus tham, kuv mam qhia rau nej. Saib rau tim no, cov hluas nkauj, saib rau tim no. Saib mus ua ntej kuv. Saib cov hluas nkauj no zoo nkauj kawg, nej nyiam tus twg pab nug kuv mam li qhia. Tus ntawm no los tsis tau muaj tus hlub, tus no tsis tau muaj, tus tom no tsis tau muaj, cov no tsis tau muaj tus hlub tag. Ib tug zoo nkauj xwb tus lawm. Yog hnub no nyiag hnab nyiag cev zoo nkauj kawg pub ua tsev ntawm no. Tus no ntxim hlub kawg, tus no kuj tsis tau muaj tus hlub thiab na. Txhob nug koj lub npe, tus muam koj lub npe hu cas? Qhia los mas, qhia koj lub npe los. Qhia koj lub npe los na. Koj lub npe hu cas? Tsis kav qhia mus nug tom no saib. Tus hluas nkauj, tus qhia nej lub npe rau kuv na. Tsis tsis, ces txaj muag cuag li cov hluas nkauj no. Tos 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 tos, qhia npe. Koj lub npe hu cas na tus hluas nkauj? Nug tus no saib. Koj lub npe hu cas os? Iab xeem Thoj no, nyob twg? Nyob zos Xub Pheej yog. Puas muaj npawb xov tooj a? Lub npawb xov tooj hu cas dauj rau kuv. Dauj mas. Tau puas txog xyoo na? Tau 14 xyoo. Tus ntxhais no kuj zoo nkauj kawg zoo ua nyab kawg nej pom no. Pab chia sẻ rau kuv. Tshuav ob tug tom no thiab. Ob tug tom no, thov nug, thov ib pliag tso. Thov ib pliag tso, ob tug hluas nkauj. Ob tug hluas nkauj ces tsis kam nrog kuv hais lus li. Thov ib pliag tshuav tus no. Tus muam, thov qhia koj lub npe rau kuv mas yog koj lub npe hu cas? Qhia los. Txhob txaj muag mas. Koj qhia rau kuv, kuv muab lub piav no rau koj. Kuv muab qhov no tas rau kuv. Na, nyob zoo na, cov no los zoo nkauj txi zaus tshum tas na. Nej nyiam tus twg los pab qhia rau kuv thiab. Tus tom no tsis tau muaj tus hlub. Tus no los kuj tsis tau muaj tus hlub thiab. Hu cas no na, cas tsis kam tig rau pem no li. Cas txaj muag cuag li, tshuav tus no thiab. Koj lub npe hu cas no ne? Ntawm txij lawv tsis paub ua li kawg li os. Lawv ua tsis hais li. Nyob zoo na. Yog nej pom kuv zaj video no pab chia sẻ rau kuv na, nej nyiam tus twg los tuaj nug kuv tau, kuv coj nej mus nrhiav. Cov cim muab xu maiv a. Nyob zoo na, lub tsev no 100 caum no na. No, koj nyiam tus twg mus tham, yog tsis mus tham li, hluas nkauj coob npaum tag npaum no koj tsis tham. Hnub no mus yuav piav txog noj thiab, yuav piav txog hluas nkauj noj, hluas nkauj tsis kam thiab. Hnub no mus saib ob yawg mus tsi thiab. Nej mus tsi ob yawg? Yuav mus tsi thiab? Yuav ua maiv xub. Zoo heev, ib lub hlis loj ntau a. Ua li. Nyob zoo na, yog leej twg yuav tuaj nrhiav, saib hluas nkauj no tuaj poob txog ntawm tus npawg no lub tsev, tus npawg no mam coj nej mus tham na. Tus npawg no nws tsis tau muaj txiv thiab, nws kuj nyiam nyiam coj, yog nej yog nyiam tub hluas mus tham hluas nkauj thiab yog nej tuaj txug ntawm nws lub tsev no, kuv mam coj nej mus ntawm nws lub tsev, nws coj nej mus nrhiav tus hlub nrhiav hluas nkauj txog ub txog no na. Sib ntsib dua phooj ywg. Yog caij tsheb lawm tiag lauj.